Бисмиллахир-рахманир-рахим. Вай пайхамар элира, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «Ши хӀума ду-кх, бусулба стаго даимна аша и леладерг ма дац, иза ялсамани чу ваханий бен. Хьалхардерг, хӀора фарз ламазан тӀехь иттуза СубхьаналлахӀ, иттуза АлхьамдулиллахӀ, иттуза АллахӀу акбар алар. Ткъа дийнахь пхеа ламазан тӀехь цо иза аьлча, маттацани цо дӀааьлларг 150 хила, амма мизан терзан тӀехьа 1500 хила». ШолгӀа дерг, дӀавижале 33-за СубхьаналлахӀ, 33-за АлхьамдулиллахӀ, 34-за АллахӀу акбар алар. Маттацани цо дӀааьлларг 100 хила, мизан терзан тӀехь 1000 хила, хӀунда аьлча хӀора а дика а 10 дина санна яздеш долун дела. Ткъа мила ву шух, элира пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дийнахь 2500 къа дерг долуш? Асхьабаша хаьттира: «Оццул атта хӀума а хилча аша лелош берш кӀезиг муха хирг бу?» аьлла. Пайхамар элира, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «Стаг ламаз дина ваьлча, шайтӀано хьа а догӀий, цунна дан дезаш долу хӀуманаш дага а яккхийча, иза дӀавахийтург ву, кхин ала дезаш долу и азкараш ала а ца алийча. Буьйсанна дӀавижа хьалаваьлча, шайтӀано наб тӀе а гӀортийтина, шен цигахь деша дезаш долу и азкараш деша а ца дешийча, иштта иза дӀа а вуьжург ву», аьлла. Цундела иштта атта хӀума аша и хила а хилча, ялсамани чу гуш хилча, йоккха ял йолуш хилча, леладан деза вай аша даимна а, шена тӀехь мало а ца еш. Хьалхардерг, ламазан тӀехь иттуза СубхьаналлахӀ, иттуза АлхьамдулиллахӀ, иттуза АллахӀу акбар алар. Вай тасбихь доккхучу хенахь 33-за олуш лелош ду иза, иза кхин а дезох а ду, 33-за олуш верг а йоккха хьадисан юкъа вогӀуш ву. Иштта дӀавижале 33-за СубхьаналлахӀ, 33-за АлхьамдулиллахӀ, 34-за АллахӀу акбар алар. Вай весет ду-кх, цкъа а дита а ца дуьтуш, и ши хӀума леладарца кхана къематдийнахь цунах йолу йоккха ял вайна хьа а гина, и ял вайна Дала хьа а елла, ялсамани чу а бахана, вай декъала хила, ирсе хиллачарах хила, АллахӀ Дала царах байла вай. ВалхьамдулиллахӀи раббил Ӏаламин.